Y Kobe Bryant a tuma despedida di NBA den un Staples Center completamente yen. E nomber di cariño di Kobe, Black Mamba, tabata zona henter anochi. Kobe no a defrauda e fanatico, anotando 60 punto pa Lakers gana Utah Jazz. "Henter mi carera, fanatico nan tabata grita, 'Pasa e bala.' Awe, nan tabata grita, 'Don't pass, shoot!' Y Kobe a cumpli. Y ta retira cu cinco renchi di campeon di NBA y dos medaya di oro di Weganan Olimpico. Y futbol Division di Honor a continua cu e partido Bubali Britannia. Bubali cu cambio di entrenador pa di dos vuelta ta logra cinco victoria sigui, mientras cu Britannia den di dos vuelta tin seis wega gana sigui. Britannia ya clasifica pa semifinal, mientras cu Bubali ta den tapara pa pasa pa semifinal. Un bon prome tempo cu no por bisa cu tin dominio di ningun di dos ekipo, aunke Britannia mas den poder di bala. Despues cu tur hende a kere cu halftime tambe den 0-0, ya cu oloshi tabata marca 45 minuut, tambe un cruce di banda drechi y Sebastián Montoya ta cabesa fuera di alcance di keeper di Bubali. Pa Britannia bay ariba 1-0. Y asina halftime a bay aden. Den halftime nos a combersa cu e trainer di Bubali, Mauricio Escalona. E prome rond nos no a bay manera mester ta, nos a caba 7 punto. M'a tuma e mando over como entrenador y hungador mes. Mi ta kere entusiasmo di hungador nan a crece, mi ta kere bo ta mira e resultado den di dos rond. Nos a perde prome wega bera contra RCA, hungando un bon futbol si, pero bo ta wak condicion un rol, cu nos a perde prome, pero despues bo ta wak nos a gana cinco wega straight y awe nos dilanti un wega contra Britannia cu ta suma importancia si nos kier logra den playoff. Anto mira toch cu e weganan cu bo a dirigi cu cinco wega tras di otro, e comprondimento ta te entre hungador y esun cu ta keda encarga riba banki? Correcto, esey ta na prome instante ora m'a bisa nan. Nos ta bay un sistema, mi ta kere tur a comprende y bo ta mira e resultado. Y mi ta kere un Roberto cu ta yudando mi, ta haciendo un bon trabou y ya, bo ta mirando, poco poco mi kier unda Bubali mester ta y bo ta wak entusiasmo di hungador nan mes, cu ta biniendo veld dia pa dia y animo ta sigui crece. Tur cos ta den boso man mes? Si, tur cos ta den nos man y faltando cu aki dos wega mas, mi ta kere nos ta bay saca punto nan cu nos mester y mi ta spera y mi ta kere cu Bubali lo ta bay ta den playoff y mirando con mucho nan ta sacrificando riba veld, mi ta kere y mirando e futbol cu nos ta demostra, por ta un poco cos mas cu nos mester drecha, mi ta kere sigur Bubali lo ta un candidato fuerte den playoff. Y fanatico nan con yega. Correcto, poco poco esey ta e intencion. Bubali semper ta tin fanatico, nan hopi bon fanatico. Ta kere ya, prome rond un rol cu ya, e fanatico nan yega, mi ta kere poco poco nan yegando, mi ta kere un bes cu nos yega den playoff, ta kere stadion lo ta bere bere. Den cuater tanto. Si, esey ta e doelstelling. Ja, si nos no make, ja, nos a traha duro, nos a demostra di dos rond, pakico nos ta un di top 4 team nan cu mester ta den playoff y esey nos ta trahando duro y mi ta kere cu e wega nan ta biniendo, mi ta kere Bubali lo ta den playoff. Di dos tempo, Britannia a sali buscando mas gol, pero Bubali tabata cu alma y curpa pa por logra mas cu ta un empate. E partido a sigui cu atake di ambos banda y un biaha mas oloshi. Tabata marca 90 minuut, ora cu John Lugay ta anota di dos gol pa Britannia. Gana cu score di 2-0 y yega 43 punto. Mientras cu Bubali ta keda cu 22 punto y falta dos wega mas contra Caravel y Dakota. Y aki 103 dia ta cuminsa fiesta olimpico na Rio. Informacion di Aruba Bank, e banco cu ta hiba bo Rio. Amigo Ronnie, pendiente, wak si nos ta bay Rio. Anto, asina, Ronnie?